Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag abigat yo amin nga sangapada papagayam. Mandibot dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanin na sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kaya ito ti pagkahim nyo ni Manong nyo, Nemi Ruiz, kumapkablawak tinembag nga malam, bigat. Nembaga bigat, kada kaya aming nga sangapada, sa bagay malam dita Hawaii. Itaya, good morning, good afternoon, good evening, ganyaman nga aldaw ken oras, di ayan nyo itang nga pasitilobong. Pag-share nyo ti programa tiyo, please share this program, share. Kat kadagiti amin nga madaman nga agbibuya, happy watching and thank you for watching and thank you for sharing. Kat paghanan niyo papagayam ti pagkasalitaan ni Lula Leonora. May nga Lula tinagsurat. Amoy ti title na iso itoy. No di mo makita, mamati ka. Nako. Baliktad sa amin. No di mo makita, mamati ka. Ano ba yun? Anyat kahit asawan dito yung title ni na Lola Leonora dito yung pakasalitaan na. No di mo makita, mamati ka. Mamati ka kadi nga dari Apo Diyos. Uwen mamati ka, di ba? Uray saan mo nga makita. So no di mo makita, mamati ka. Sagudahin nga ti surat, ti pakasalitaan ni Lola Leonora nga napauluan, no di mo makita, mamati ka. Kuna na rito Dear Manong Nemi. Kumpet ka! Brian Lapok! Kumpet ka! Saan ka umabot ka nyak? Brian Lapok! Kumpet ka! Lola! Jakon ka ba ilan, Lola? May patanggal, Lola! Brian! Mamang! Alawan nyo manin. Mamang? Ilokit siya tini daw. Bumahon kayo. Abay kami lalak kayo ti kwartuyo ya. Tsak ba't kuta-kata kayo hanyo lalak ti kwartuyo. Just in case nagbangungot kayo. Tagtagainam kayo. Umay kayo mariing. Maarayat kayo. Mama. Sana ko nga pakadaragan. Nagdagdag kayo na paklain. Umayo lang ka tirida tumangalak ti danong inumin nyo. Dadanom ko dito yung kwarto. Anak. Uminumaklatan dito
Yung karikatak ti bimangon, manong nemi. Manong nemi ko naklatan, numampay amok, ngayon inaunak, ngamitisi ka. Dito ngamin tibang tawag mi ken ka, manong nemi. Kinawat ko, ti danom, na ikabil ti baso nga nakaluban, iti asdeg ko nga lamiseta. Kaya binumak manong nemi. Nandini rabi manong nemi matagtagiinap ko ni Brian. Ti apo ko. Dandanin makatawin. Sipod, dadi na grabe nga bagyo ken layos. Nga di malapos iti probinsya mi. Agdagtang agdama dito syudad, tarito'y ko ngaron nga sapsapulan, ti apo ko. Tadyak mamati nga natayan ni Brian. Ato iti tinatay kanedi nga layos. Nga mawan kadakwada ti bangkay ti apo ko. Iso nga patsyak kasi bibiyag pa ilahing ni Brian. Kaya dati kapunan o apay akang kanayon ko matagtagainan. Basta tagtagay na pa barong nemi dede na udi. Nga panagkita mi. Dede paset na nga saan ko nga nakita pa ti apo ko. Iso ti matagtagay ko. Dede bigla kam laingin talakkilen ti danom. Nag-warning met idi. Dagita ti gobyerno. Adamit iri, dagiti imay nagala, kadagiti aglukan, kadagiti truck, tapno mapang kami kumay ti evacuation center. Imta kamo no, apeng amin sang kami nga nakapan. Nagbakwit iti apo ko. Saan nga amin nga makabangon ni Brian. Nga butakas taon na idi tilitag, tikanuan nga saka na. Ado nga papahagas iti albularyo. Ngam saan man nga maagasan. Si bibiyak ti apo ko. Ngam sa tinutayan na. Kanya itan ti kasasad. Sapsapunin na kalimat ni Brian nga apo ko. Kamapay ko sana kamasapunan. Ket siya nandun inaldaw ng parak, mapanagsabol ng aksal sa lunsod, nakikita na, ti apo ko. Mawam man ti makimaga. No istoryaek, no kasano nga napuka ho, kaya di napigsa nga layos ko na. Agpadpada kami, nga dinalapos ti ulo-ulo ti danom. Kinapad ko isuna. Naisalatak inisanga ti kayo. Idinto ta isunak guyuden ti ayos. Sana na kinabaylan ti kimpet kanyak ket naibatanak. Nadedimatan tinaudi pa nakakita ken kuhana. Idagkalman ti layos ket adon dagiti naintar nga bangkay iti igid ti karayan. Nga nangalawan da, kadagito'y nga nailayos. Awa met ti apo ko. Ibagada nga di manunin sa diyabaybay, ti bangkay na, nagpipingitan ka nun, digiti pating. Imsahalak ka mamati. Kamuta, nudyak makita, mamati ahak nga si bibiyag pailaeng ni Brian. Naiturturog kumetlaeng daytang enak panagpampanunot at ipulos maisina na enak lagi pen dahil nga pasamak manunim. Ini makariingak nagtarus ako ni ti kusina nakalutan ti pamigat ni Ana nga anak ko. Kaya nakadigos pa yan. Tilagsukaten tapno mapanagtrabaho.
Gagdaramusan mamang. Tumay ka mamigatin. Napuyatan kay manin. Kakasano, sang kapanunot yun, ti apo ko yun. Ni Brian. Di ba lang kami patsyan nga, natayo ng suna. Sampay nga natay, ti apo ko. Nasiga nga inana, kat ibilang mo nga natayan, ti apo ko, ti anak mo. Siyak. Si bibiyag, ti apo ko. Alakad na data pamati yun, kat taon maraming ko. Takasano ngamin nga sa mo nga ibilang nga natayan, ti anak mo. Kaya di pa ilang maladaga kat pinatay mo. Magrugi kay manin, nana, mamang. Ay kakidagdramusin, kaya tasiaran, may ka mamigatan. Wala siya akong timang templa di gatas yun. Alag ko di kayo. E di tahagsang sangong kami nga mangmangan iti anak ko, manon nemi. Tumrem lat tadi kitiluhak. Mamang, mangmangan tayo. Anya man ang tikasangit mo. Kaya po yan, may mamangan na yan, tunokwan. Makaala kayo sakit yun. Tikas na nga, pampapanagpampanunod yun. Sana tungang sakit. Adaya tao nga sangang sakit. Sana nakabaybayan niya po Diyos. Among kadi, nga ada kang runaan nga rason, no apay nga jak kayat timatay. Oray no kasanon ti kabakit ko. Oray may sakon nga lula. Nga no nag-asawa ko man ni Brian kat nakaputot at ako maapo ko kita dito. Nga may sakamatan nga lula. Nukas pagarigan ta, nag-asawa ko man ni Brian kat nadaputot na. Liad ako mamatan na po ko. Mom, nusang hagapukin ka. Sang ko mga napasamak ka na kami da ito'y kini Brian. Deta kayo manin mama namin, ay, pakawanakon ka na kayo. Da kayo ngamin nga babakit. Kakalayon nga. Nalpas lang nga roden, tinapalabas, isupalat laglagipan nyo. Kasano nga makakal kayo, kasano nga makalibas kayo, tinapalabas kayo, isumatlat at laglagipan nyo. Sa Guntupulos Malipatan. Ang Guntupulos sa Malipatan, di pa nang ipasngay mo, kini Brian, ngayon bagam nga na, nga tinag-ikasar di amana. Kad na disgrasya, naganakakabalasang. Kad nadanak nga bastardo. Ni bastarda. Kad naganak iti bastardo. Papabusulon dak mamang. Ngayon sa dinot, nagrugyan ti basol. Saan ka din ka? Naganak kabalasang. Kad may sak a bastarda. May sakmet nga gaga nga bastarda. Tayong palubos ko nga naganakak hindi bastardo. Saan ko nga basol tinapasamak. Binagbagaan ka pa. Saan kay bagak kang kaedi? Kabayadan nga madpadakkalan ka ana. Nga sanak nga tultuladen. Saan ka nga basta agtalaglatan ti lalaki? Kaya man niya tinaramid mo. Pinasurutam ti tugot ko ngayon ngayong sanga na ito isyo. Irimpas nga ka, kasbay sa nga bastarda anak, saan ka nga binaybayan? Imbukbuk ko ti amin, nga panawin ko, ti pamateg ko ken ka. Ibagaman no, da nagliwayag kang kahit ilikodan nga may saka nga bastarda, kat single mamak. Awahan ti sarday ko na magbagaking ka, idagbalasan ka. Itilikodan nga awahan ti mastop,
abaggadak, agkarkaramot hak, bangluak tila ba, kananyaman dita, at sirkak nga trabaho. Tapno langad, itin ko nga pagbasa mi ti kolehiyo. Nga madta ka pa lang ti second year college. Hindi agawid ka, kanibagam nga masikog ka. Sa nga bali ko ma. No sa mong imbatilat na nakaslawan anyaman na kanyak ti anak mo. Ngay di may pultit mo, ni ay ni oy. Awan ka, nagpukaw ka nakaslasok, katsyak tilang taghibi ng patakkel kini Brian. Hesong ipatpatig ko launay ti apo ko. Pinanawan na kami at nakam nga doa ti nagbindulig, nga nagsagrapit ado nga panubok ti biyag. No sa pulak ti tulong mo kumano kasta masakit ni Brian sa dinutayan mo. Ni ay ni oy, di saan ka pirgas ko mga papel nga pagipakamuam nga adda ka dita oy o adda ka ijay. Namin pinsanan nga binaybay anak nga inam, binaybay ampayin ti anak mo. Ngayon batim latan kaniyak. Kay matay kami kay saan, awanin bibiyang mo, ano ti klasem nga ina, ano ti klasem nga anak. Mabaling ka din, mama. Mangmangan tayo. Di ta kayo manlangan? Makaumama, tikas na kararamitin nyo. No maminsan, manong name ka damat ka di kalintigan ti anak ko, nga masuron, kad makagura kanya. Ta awan ti managsarita mi, nga Jack madakamat pinapalabas. Awan ti pa nagsarita mi, Jack si Diren ni Suna. Ngayon saan ko kumamit nga si Diren, kaya Jack kumamit na liday, awan kumamit ti problema ko. No adda ni Brian, ti apo ko, ti patpatig kunay nga apo ko. Nga oray ng lula na, nga manyarig ko nga siyak, ti inana, siyak pa iti lula na. Siyak tilang tagibi kang kuwana, siyak tilang patakkel kang kuwana. Ore ka sa nutirigan ako markaramon tak. Tapno laing ada, idi, ipadedek kang kuwana. Tapno ada laing idi, kanin mi ngagpadpada. Tapno laing ada, natalgad nga pagturugan mi tirabi. Tapno lang at dagatan ko, ti pangkawis ko ken kuan. Tapno day pabalon ko, iti papan na panagbasa. Ado nga rigat mi, iti apukok, iti manunay mi. Ada pwede kiti kundaway, nga mangliwat kami nga mangan. Ada pwede kiti kundaway, nga mabasbasa kami no kasta ngagtudtudo. Tanang arod ket aglinong kamlaeng iti saan nga moskusar nga abong-abong. Jak magpalaam mo idi nga lagdaan deta nga abong-abong. Kas kamlauma nga agakaraka. Hanggang nagtalineed kami iti maysa nga nasilsel nga barangay. Iti nasalsal nga ili, iti dayta nga probinsya. Nasidag kami iti Karayan, nga mabaling ko nga pagalaan, iti mabaling ko nga ilako, tukmem, uno saan, ket bukasit, kumpapeng, pukran. Mabaling mi iti nga pagtinulungan, iti apukok, iti amunan, tumulong, nga agpukan, kada iti mabaling mo nga repeten, nga irama. Kat nuburaken mi, kam to ilako, dan to may kamami akwartang, igatang, iti kasapulan mi, bagas, sidaan, bugoong, kan asin, kan dadumapay. Nga iti saludsudan ti apukok manong nemi no sa dinot, ayan ti inana, ti amana. Awan ti amok nga ibaga, no sinno ti amana. Nga may bagak, tinaganti ina nga ana, sa ako ipakita niya ladawan ni ana. Sa ako ibaga ken kuana, nga basta latan imbati. Imbati na, da ibati isuna.
Bagakan ko na, awan ti bagdanaga mapo. Ngano apay nga kayat ko tagtrabaho. Ti mangged, ti rason ket kayat ko ngagbiag tangagpadpada. Gapot ay patpateg ka, Brian. Dahil ti rason no apay. Ngajak kayat ngagsinta. No binaybayan na kaman ti inam. Siyak nga lulam. Sang kanto nga baybayan. Uran niya't mapaspasan. Napag-graduar ko manong name ni Brian iti high school. Ngayon, kunak kang kuha na nga sumrek iti trabaho. Taagurnong kami. Tano ang makaurnong kami. Umaito iti syudad. Tapno di kasta kita. Ag-enroll nga agbasa iti kolehiyo. Sang gadamag na idi, no kaanon to nga agsubli ti inana. Ti saan nat pa'y nakikita nga inana. Nga mawamat, tamok nga ibaga. Basta kang kanayon kulatan nga ibagbaga kang kuha ng italekment kinaapod Diyos ti amin. No mapasamak to pa'y ti panagkita da nga gina. Kabarbarin no silawan ti panunot ti inana nga ni Ana, ket umay nakamto talyawen, sarungkaran, ako mustain. Siyempre kiti construction ti apo ko nga ni Brian manon nini. Wen, ado tirikat na agsipod ta, medyo nalapit ti bagina. As lamatirtir, ti bagina, itinadagsan nga trabaho. Wen, makabulan, 2 bulan, gangga makatawain nga trabaho. Makaornong kami magbasit idi. Agangga manon naming ang alin na ti may sangasaka na. Why? Ang alin na ti may sangasaka na, nasakit ka no, nga naut-ut. Agangga nga lumtegen, lumlumtegen. Ipakita mi ko ti doktor manon naming madanang isingasing nga elborario ti panami. Imbaga tinakay ng albularyo nga dakano ng tipap. Kabutad dakano na dalapos ti anak ko nga ansisit nga adakano iti puraw nga bato. Kaya sa sutik manong name kini Brian na daamo na may pangip ti puraw nga bato. Imbagahan na manong name nga idya kano pangipatakdiran da ti balay. At kanu buntun sa diyay nga tapuraw nga bato. So kanot na ibaon idi nga napan ng rukay ti dayta nga buntun takasapulan nga marukay. Namati kami mat manong nemi. Nga aramid ti di katatakuan ti panagleteg ti saka na. Saan nga nagtuloy pa nga napan nagtrabaho at hambot nga ro din makapagnat talaga lumteg ti saka na. Nagtungpal kami ti bilin ti albularyo manon nemi nga nagatang kami iti pasit nga ayan ti bunton iti si bibiyag nga manok ken nangina ti klase ng ikan datay red peas nga saan nga naluto. Hindi mi amo manong nemi no danang tiliw kada jing manok kay na danang hala kada jing ikan pinartida pinulutan. Kasamad nga naagasan. Kumarkaro ket kumarkaro. Kaya di panggapi kuman, manon naming ang pan iti doktor, iti syudad, taadayumat iti yan, ti doktor iti yan mi. Wen. Isumeten di idatateng, tinapigsa nga bagyo, bagada nga super typhoon, manon nami. Linagdaak met, manon nami, ti abong-abong mi, tapos nakastagat saan nga mabagyo. Ti pamati kidi nga saan na kami nga baybayan ni Apo Diyos. Naimas ti turog mi, ti magamuam ta dalapusen, ti ulo-ulot danom, ti abong-abong mi ket nay daytan. Nayanod kami nga agpadpadan. Iti apo ko. Nakatakderak mo't pala edi. Nga nakakapet, iti mabaling ko pagkaptaan. Nakabigpigsa. Ti agos uno layos. Nga mangyano din kada kami.
Manong Nemi, hindi makita ti apo ko. Brian! Kumbat ka kanya ka po! Kumbat ka! Kimpet, di salatak bet, iti may sa nga kayo, sa nga ti kayo, ng isot nangipitan kanya, kat sa anak ko nakabaylan pa, nga idaron tin ayos, ngam saan nga nakakapet ti apo ko, kimpet, ngam iniguan ta umabet, huwag, kada di mo tinaodi, aba nakakita kayong ko, ti apo ko. Nailayos, naanod ti apo ko, naanod ti apo ko. Manong Nemi, baglagi din, taado na kita may nag-rescue, naglugan na ka na kita bangka, nga rubber sa bangka na kita, kat nakita na nga na isalat, isa nga, inalaw na, ibagak ka na kuha na, nagiti nangalaw kanya, nga sa pulan da ti apokok, nayanod ti apokok, nayanod ti apokok, sa pulan nyo ti apokok, ni Brian, ni Brian. Impandak iti evacuation center, kanidi tamalpas ti layos. Adot mangibaga, nga nagini bangkay, inalad da ida, iti igid ti karayan, adada iti sangot ti munisipyo, tapno mabigbig, no sinot aking kabagyan, kanagiti na alaw nga natay, nga nakaadado. Nabana kadagos idi Manong Nemi ngem awan ni Brian. Awan ket awan. Adat mangibaga nga posible nga saan nga nasarakan, talimned, da saan nga timpaw, saan nga naidakdak, kuno saan ket nakadanon sa taaw, ti bangkay na, ket nagpipingitan ng digiti pati. Saan ka mamati? Saan ka mamati? Si Bibiyag pa lang ti apo ko, si Bibiyag. Ika po ti pamati kini Manong Nemi nga si Bibiyag pa lang ti apo ko numampay. Sumagmo na idin nga bulan tinapalabas kalpasan day di nga layos. Nakautang ti kwarta kiniluta, akabaranggayak nga isuti kang kanayon ni Dimang tultulong ka na kami. Tapno do sa rek nga kwarta, tabarbarin ko na. No adamat lang nakaalaw idi kay ni Brian. Kat impantay ti syudad. Napanak nga ro dito syudad, imbag tada nasarakak kanagyan, iti wallet ko ini, bag ko. Nakaisabit iti abagak, nabasa, nga ladawan ni Brian. Isot imbilag ko. Kat ini tagpaspasyara ko nagsursur, tapno damagik no nakitkita da ti apo ko, ni Brian de Guzman, na ito ti picture na nakikita yo ka dit, apo ko. Saan lola? Diyan ka mo lola. Kasano ngamin nga po ka lola? Dahil din na pa sa amak nga layos, na ibatak, nakaibat ka ni akit na yanod na ilayos. Ay, nataya na. Awamot di bangkay na kadagiti ipakita da ka na kami nga naalaw da nga natay. Di handa nga naalawin. Baka wanin, natayo na. Haan, si Bibiyag pa lang ti apo ko. Si Bibiyag. Kaputasan ko nga makita, mamati ak ka si Bibiyag pa lang ni Brian. Naibus ko idin Manong Nemi ti kwarta nga inutang ko nga gadkatang ko iti kanek. Pasaray ko matang aklaing ti biskwit uno tinapay nga pangpedped ko lang ti bisin ko. Mapanak met kadek iti mabalin ko nga pangalan ti danom nginumek. Adot nasursur ko nga paset iti syudad nga nagsalsaludsudan no nakitkita da ni Brian. No naalaw da, ket may sa kadagiti naalaw da nga naisalakan, ngem sa dinut ayan na. No naisalakan ti anak ko, ti apo ko, no naisalakan lola, ket da nag-rescue, ket naisalakan ket na ospital,
Ket nagawid ko man kadagitoy nga panahon ket naimbagan ko man. Nagawid ko man. Imsan ko man nga nauri nga nagawid. Kahit nga asawa lola, natayen dahil nga magbagam nga Brian. Ado da kita'y saan na nga naalaw. Ado da kita'y kaskeng ka. Nga saan da nga nakita da kita'y nalayos nga kabagyan da anak da asawa da no, inada, amada. Hem inawat dan nga natayen. Tanay, manong nga bulan, tumawon ton. Sipod da pasamak da nga dakil nga layos. Iso nga, ay na, lula. Mga angkid din no, adadang manayonan, titawin nyo, kadagkabaw kayon. Tay bagayo pa lang si bibiyag, tinalpasan nga natay, nga apo ko yo. Di ba nagsawsawar ko, manong naming, gabatawan ng tigatan ko, mabaling ko pang medpwed. Manong naming, napanunod ko pa yung tagtakaw. Yung arig na, jak pa'y nakadayo, at tumakaw ak di maysa nga mansanas, kada gitaglako ti mansanas, naduktalan da. Kadi mas ko mamapakawandak, din sublik mo di mansanas. Ayun saan, pinaypulis da, kadi imbalod da. Yung bag di pulis nga nang ibahalod kanyak, manong naimigat na awatan natin sitwasyon ko. Lakit, awan ti mabalin tayo, lola, no? Talagang kastaman tinapasamak. Yung mga pagdanagan nyo, parawarin na kayon. Tasamat ngayon tuloy na nag-report nga nakawan nyo kumatiwan sanas, taan nga reklamo pa eh. Ay, lakit na siya at nga ron, sir. Kapapanan nyo karitan. Di ka pala nga matagawid kami di Ilio. Awan ti maghanap dito dito syudad. Tao man nga rin pasangbayan nyo dito eh. Awang ka rin pagplete yo. Awang pa nga rin tigatan ko ti kanek, sir. Mano pagplete ka di, nga gawid sa Elio. Diyak kaya tagawid. Pwede ka agawid. Kita kayo sadya kayo. Hagay nga diyak masarakan ti anak ko. Ti apo ko. Alala na. Awatan nyo nga dato'y may tulong ko kada kayo. Tayo suligatang yun kaninyo. Taat mo na papigsayo ng sapol, ti anak yo. Adaladawan na kang kalula. Ayad ta. Dito yun eh. May mesa. Alak ko makita tulungan kaya mang sapol. Dakam nga pulis. Mabaling mi ti agsusor tapno sapulan mi ti apo ko yo. Ala. Gorka. Mabalin tamat nga pakopya da ito eh. Napya lang nga dapat ilasinan. Mabili lang lola Tutor ka pakopyak pa. Kapik da ito eh. Idag subli ti pulis manon nemi insubli ng kanyang tiladawan ni Brian. Ala. Ito ti awatin nyo ang kwarta lola. At mano ka mga naka-duty to, nagkukontribusyon kami. Panakalamat na ito, napaot nga, gatagyot ka ninyo, kabayatan nga, agsusur kayo agsapsapol. Ay, 1,000. Hagyaman lang, sir. Amin kung mga pulis katkas ka na kayo. Hindi kita duman ta, jakmat nagbaligi nga nangala jaman sana, si pabalod dakmet ten. Gagangit ita, nag-report na lang ti pulis, na ti amuda, ketruam mo tagal alat sa mga kukwa. Wala na, lula. Kung pagdaragam ta, ikakamin ti kopya, di ti pulis, tanong susurda, irapin da nga saludsuden, no nakikita da ito yung nadawan, ni Brian nga anak yun. Apo ko, sir. Ay, apo ko yung gaya. Intuloy ko hindi manong name iti nagsuso. Ngati pa ipagarup di kiti tao katagbagtita ko. Tanong kasta nga agsaludsudak, do nakitkita da, sa da saludsudan no kasano nga napukaw, inistorya, nga day dilayos, takkel nga layos, kat naibatanak, kat nayanod. Awan ti di mangibaga nga natayin suna. Sana ka mamati. Sabi ko mga saan ka nga mamati, lola? Natayin.
Gabuta jak makita. Iso nga mamatiak nga si bibiyag. No di mo makita, mamati ka? Kasano ita? No di mo makita kita, di mo patyen. No jak makita, mamatiak. Gabutaw matasarakan nga bangkay, ti apo ko. Iso nga mamatiak nga si bibiyag. Gabutaw matibangkay na. Ado man kita sa anda nga nasarakan ti bangkay na lula nga nalayos ka di takil nga layos dito il probinsya tayo ngayong inawat dan nga natay dan. Ngayon mimisaan dan. Nga nangarami dalatan ti kasla pansyon no krus na tanem na iti Campo Santo. Nga ore awan ti intanem da nga bangkay kasala tayo jalatang sa sarong karanda. Kasta kung mamataramidan nyo, ay haan, hagakpat yan. Gabot tapat check na si bibiyag ti apo ko. Kat kabayatan ti jak pulos maumang agsursur, agsalsarudsud. Na ulit-ulit kun, nga napanan di kita akaduan ti tattao nga pagsaludsudan. Nga dumteng ti rabii, sa dinuman di tati mabaling ko nga pagsadagan, nga pagturugan. Dahil pagkunaanda, ngagkabawa ko, ngagbagtita ko. Awang ka dito kabagyan nyo, Lola? Ada kabagyak sa jay, ilimi, himawan ti bibiyang dakan niya. Kapag natangkin nga tati ulom, Api sa pulim pa lang amin ti awan. Asin no kumarti sa pulim, di adda. Di kahit ko nga sa Lola, api sa pulim pa lang amin ti saanan nga si bibiyag nga natayan. Si bibiyag ti apo ko. Sino nga minti saan nga mga kapungtot, kamasurong ka na kayo. O resyak kasparigan, kabagyang kayo. Sa iba agtal na kayo, di ka agsapsabulan, natayan, sapsapulan nyo, ipapilit nyo lata. Ay, makapungtuta ka, bahala kayo na ka. Ano, kabo kayo. Diyanak pa yung kabaw. Susapo ay, kasano laeng inayat, kinapatig, deta nga tao. Tayo sardingan, maging ka nga di yung makita. Hanyo nang makita, ata awan nga roden. Nag-groupsan di bangkay na unong kinanan di kita ikan. Si bibiyag, di apo ko. Kahit ko kumamit, tentegin na. Ngam kapot tipat-patig ko ni Brian. Dahil tati rason. No apay kahit ko pelang tagbiyag. Kapot kahit ko makita, makadan na ti apo ko. Bahala kayo. Naging ka manong name saan nga nagagaraw no talaga nga naituding nga bayat ti pa nagsursusur ko nagsalsarudsod saan met nga ni Brian tinasapulak no di kat ti anak ko nga nang baybay akada kami iti apo ko ka ni Brian tadag saludsudak iti ba isa nga babae nga medyo nataingan mo anak, lakit kinap kanina ito, yung apo ko. As, mamang? Ana. Kasta idi manong nemi, edi panagsabat mi nga agina. Wait, kasla sa anak pala hindi nga mamati. Si ni Ana, si ni mamang ko, sino sapsapulan nyo? Saan nga si Kati sapsapulan? Kaputa kalpas nga binaybay, anak kami iti anak mo, ani Brian. Saan nga rumbeng pa nga sapulan ka? Amom ti pagsapulam ka na kami kapag awidam, no napadag kami palaing kang ka, kunak ini. Ni Brian nga pukok ti sapsapulan. Ngam si kamat tinakita. Mamang, anyat na pasamak kini Brian. Inalanak idin di anak ko manong nemi ti pagkasaraan. Uy, pagkasaraan na, nga iso, itinagnaedakon. Nagpagpakawan ti anak ko manong nemi, gabuti kasi diyang inaramid na. Aba nang baybay akada kami, iti anak na.
nakapuspos ko ti rupa man. Tapos talatan, pinanawan na kami, iti anak mo. Di mo ka di pulos pinanunot, doon nga ti posible ka mapasama. Linaksid mo ti anak mo, nga si kamit lat gapunan o apay nga naganak ka abalasan. Gapon ti kinaarim mo. Gapon ti kinatangkin ti ulo. Linaksid mo ti anak mo. Nga pati siyak nga inam kinilaksid mo. Apay ako nakti kastoy. Nasangkon nga sinapol ti apo ko. Saan ta nga nagkita? Amumot do sa dino, ti pang subliam ka na kami, ng apay nga binaybayan na kami. Mamang, manggap kumit kahit umay kuman sa diili tayo. Kalpasan nga napaayak, hindi pa nakigasang-gasat ko sa Manila. Aging ka nagsubli ako dito probinsya tayo. Katap no, ada kwartak ko na. Nga mabaling ko nga, edad ka na kayo kani Brian. Nangalak ti kaserak, tapos nagtrabaho ak dito'y kabisera ti probinsya tayo. Panggap kayo at talaga kahit nga umay sarungkaran, nga sublian, ayam. Madgaya man ti subliak iti ili tayo. Tada kayo madgaya man dito mamang. Kansap-sapulin nyo ti anak mo. Ti anak mo nga ni Brian, nga basta natin yung batib kanya, kini maladaga pa ilaing. Di dinapingsa nga layos. Nailoys kami ngagpadpada. Nakaibat kaniya, siyak nga naisalat iti sangat ikayo, iso nga sa anak nga naianod, naisalatak nga ron. Ngam nakaibat ni Brian, kat iso tinaianod. No kasta, natay ni Brian kanidi nga layo, sa nga natay ni Brian, si bibiyag ti apo ko, si bibiyag ti anak mo. Nanang, awatin tayo ti kinapudno. Ano nga kinapudno ti bagbagam? Awain ni Brian. Sa mong ulit ang awanin. Amom ka ding isot ka po na no ape kahit ko pa lang tagbiag. Nga puti patpatag ko. Ipatpatag ko unay ti apo ko. Ti apo ko. Nanda kami nagtinulong, hindi kabayatan nga binaybayan na kami. Ipatpatag ko ni Brian kahit dahi ta tirason no ape kahit ko pa lang tagbiag. Iso nga sa pulek, ti anak ti apo ko. Sa pulek. Nanagsakak ton nga matay no masapulak ni Brian. Mama, iti kasi nga sitwasyon. Dandanin makatawan. Sipod na aramid, wanan napasamak, dahil nga layos. Nabayagan nga na tayo ti anak ko. Ti apo ko. Abay nga ipapilit mo. Abay nga ipapilit mo. Tulungan na kini nga mangsapol kang kuwana. Tulungan na. At then, nasurok nga duwa nga bulan, sipod, nagkabalay kami iti anak ko. Kaya't naman nga sulnitan, nagiti ado nga nagkurangan na kanyak nga inana. Ngam saan nga makaanay dayta. Sa anak ko nga mabisinan, tadda isuna, nga agsapol para ti panagbiag mi. Awanan ti pagdanagak, no agtudo, o naglayos, o nagbagyo, kapag na talgad tayan mi. Ngem, aana ka na ragsak. Aging kang adyak masapulan ti apo ko. Ni Brian. So nga itidayta manin nga aldaw, manong nemi, akabigatan di karabi nga panakadagtagainip kumanin ti apo ko. Di bigat nga panangan mi, manong nemi nga gina, nga agsinsinidir kami. Nagap-apa kami. Papilit na, anatayan, ti anak na, papilit ko nga si bibiyag ti apo ko.
balbalyo man nga nagsusurak. Oray na panakon. Ngamjay, nagsalsalud-sudak. Ay, hapok, nakitkitam ka di daytoy at datiladawan. Ni Brian daytoy, apukok daytoy. Sapsapulek. Among kanitayan na, nakitkitam ka di. Ay, saan nula? Sakan sama nanda di maidi. Siyak man nanda nagsalud-suda midi. Ay, kasta Jesus ako. Imbagak manin kada kayo idi. Nga di maamok nga tirason no api nga nagpukaw ket nailayos. Imbagak kada kayo di nga natayen, di nyo matpadyan. Ay nalula aya, agtalinad kalatan di balayo, tagina na kayo, ang bakit kayo. Iso ba pagbanugan nyo, awan tumala sa serbina, kaputasan nyo mata na masapunan at antayan ti apo ko yung ibagbagayo. Kaya sampay nga natay. Si bibiyag na po ko. Awan manong nemi iti kumampikan niya. Agpapadada amin nga mangibaga nga talaga nga awanin ti apo ko. Hangim ko nakmet nga si bibiyag. Mangibaga kay man lola ti rason. No abang ibagayo nga si bibiyag ti apo ko yo. Agparparik na kanya. Kaya matagtagainip ko. Ano ito itagtagainip yo? Di tagtagainip yo. Ibagbaga na ka di, wano mapaspasamak ka di nga. Agkita kayo na nagkita kayo. Uy, kabaligtad ti amin, Lola. Diba? Lola Leonora. Kung nada, no, tagtagainip ka, no, hanap mapaspasamak, una napasamak ti tagtagainip mo, kabaligtad na iti pudno nga biyag. No, tagtagainip mo, kat nasaraka mo ni Suna, ay sus, di mo tupulos masarakan. Mamati ah. Mamati ah. Agparparik na kanya. Mano ka ditawin nyo, Lola? Kahapay ka sa lutsudim, numanot tawon kon. Baka kabaw kayo. Baka, hinwagkabawak ko man. Nalipatak ko man, nangadapsap sa pulag. Yak kumapikit amun at tinagan, ti apo ko. Nangarod. Nangarod ti awag ka na kayo. Saan yung nga amo, nga awatan ti kinapudno. Gusto nga dayta. Ano dayta at pamati yung alola, sige. Agbanog kayo at sursursor. Ngagsapol ti awanan. Adapi agkuna manong name. Lola, amangan nagsinsinapol kayo, ti apo kayo. Nagsinsinapol ako na. Kaya awang kami iti lugaryo. Kasano no, si bibiyag nagpeso deta Brian ng bagbagayo. Kat nagawid din dyan lugaryo. Dya iliyo. Kaya awang kayo matsadyay. Awang mat nakaibaga sa dyay, no sa dinutayan nyo. Uno saan, adda nakaibaga nga adda ka dito syudad, o kapati suna ka, nagsinsinapol kayo. Kasta nga ta. Awang ka dito mabalin nyo nga tawagan. Ijay lugaryo. Tasaludsudan nyo no, dimtengan sa dyan ni Brian. Ay, ni Luta. Uy, ni Luta. Sabi nga di tawagan, tiagnagan ti Luta nga magbagayo. Ay, sige. Isunto man kitit aramidek, no makasangpetak di balay. Kinasaritak nga rod ni Ana nga anak ko. Ana. Mamang. Ana. Nagsurinde ka din? Tutulungan na kalimit lahi nga magsapsapul iti anak mo. Mamang, ay hawag ka di Apolos, di pa nangisakit mo. Hawag ka di Apolos, di sa katitinglaay nga mariknam nga ayat, iti mismo nga impas ngay mo sa bagay. Baka ide at dapay lang iti tiyan mo ni Brian ket naamom nga sana ka nga ikasar iti amana. Sana ka ikasar ti amana. Ket baka pati ide ket pinagap mo nga rin nagreg. Baka ide at dapay lang ti tiyan mo ti anak mo ket kagurgura mo. Hindi ti klaseng ka ina. Dakas ka una nga ina. Mamang, deta kay ka di manen. Abus ta dakas ka nga ina, dakas ka pa'y nga anak. Ta pinanawan naklatan.
Napiya kumamot mo sa mga imbati kanyak ti anak mo. Di mo lapinan panunot idin. Nga kasanuak nga inam. Nga kumapsutan na bakitan. Kasano ka maaywanan nga mapatakkel ti anak mo. Ay, apo ya, mamang. Intun ka nung isarding yo itag sidir. Intun addan ni Brian. Kasano talaga nga na tayo ni Brian. Di kang kanayin taklat si sidiren. Tadi nakakadiam mo nga sidiren ti konsensyam. Di kakadi masidsidan ti konsensyam ita. Nga po, itinaramid mo, kat nagbali na kasjay, ti anak mo, kan kasjay, tinagtungpalan, kasto, tinagtungpalan, ti inam. Mamang, italag tayong kinapod Diyos ti amin. Alakan nagsaya atin no sa bibiyag palaing ni Brian. Siya nga dan ti kararagsakan nga ina, no si bibiyag palaing, dumteng to ti guntawe nga, maarakop ko ti anak ko. Tap na makapagpakawanak ken kuana. Tap na masulnitak ti adwa nagkurangak ken kuana. Ipadyos tayon ti amin nanang. Aginanakin latan ti balay. Di kadi amo iti kasta nga panagbambanog yo. Kasla adadang madagdig nga manayunan ti tawin yo. Baka sangal daw. Pagamulat at may dalit kayo ti sakit kat matay kayo. Ay, nakayat ti matay. Hindi yung kayat ti matay. Yung mga aramid kayo may tirason, tap numatay kayo. Sa anak pa'y nga matay. Kaputi patpatay ko ni Brian. Kaday tatarason no apay nga biyagag pa'y. Mabaling ka di nga, tawagam dito nga numero. Numero ni Lota. Ni Lota. Nga isot kang runahan, idi nga magtultulong kada kami nga agapo. May kabalsoit number na? May kabalsak. Takaano lang didi na odi, nga panang tawag ko kinkwana. Idenda nakasarita ka da cellphone na kat timawag. Pinatawag ko. Sige. Bagayo sa number, tayo dial ko. Nakasarita yung bagayo nga Lota. Nagring kanil sumumbat. Hello? Lota. Sanda ito ay. Ni Lola mga Leonora. Ay, Lola, kamusta kayo? Napaigda din na odin nga tatawag yung kanya ka. Adamanin nakita yo, nasarakan nyo nga the cellphone na, at nagpatawag kayo. Di ba katasan nyo malipatan ti numero? Ngayon ba kata ang suksok at ti numero? Apo, Leonora. Walasan ko. Lola, napambanong kayo sa manin. Agin na kayon. Ang kaling nga, nagpakpakita dita ni Brian. Lola, iso nga ron nga timawag akta ako na da. Amang ang kanuno, nagsublin dita ni Brian kat sapsapulan na. Amang ano, agsinsinapol kami. Ang kaling may dita ni Brian. No, nagsubling ang paso dito, sigurado nga, imay dito'y balay. Nakastamat din, awan sang bayan nyo, kat dito'y balay kayo nga subang bay. Awan nga rod. Siya katikang runahan nga mangtultulong ka na kami. So nga saan na ka malipatan, Lota, agraman ti pamilya. Awan matimimay. Awan. Ni Aliana Lula kat awan. Awan pulos pa nagpadlaw na. Apay ko mga agal-ali. Agal-ali at natay nga roden. Haampay nga natay ti apo ko. Kitam kat no natay ko man, nagal-ali ako man ha. Sa bagay. Niso pamatiyo. Lola. Kinselpon dito eh. Kahit ko pa nga ipadamag gayam. Nga ni Ana nga anak ko, kit isot na sarakak. Kanya? Uy, very good. Isot akin cellphone dito, word. Iso nga natalgadak itan dito, sa anak ko nga mabisbisinan, kapata mga anak ka kompleto, tada nga ron pagkasiraan mi kini Ana, kaya nagtrabaho. So dalaang tainal daw latang rumarak, mapanagsursursur. Tapos sa pulot ni Brian.
Kaya na kayo, Lola. Nabanog ukay una yan. Di ka pinaumaya. Ti ado nga rigrigat yo. Mani po di amu kayo. Rigat amin. Makikita ka na kayo. Mas asyanak ka na kayo, Lola. Ay, nang naroon lang aro din. Ang problema kay Laona ta. Nadlimtag ti sa akin ni Brian. Uwan nga ron. Iti kas diyan nga napasamak, Lola. Dengan nyo saan napulos ka nakapaglangoy ni Brian? Apay ko nayo. Ta saan nga makatakder nga ta nasakit diya sa akin na, na may kuti. Iso nga, ay na, talaga nga, natayin ni Sona, nalmasan. Ay, si Bibiyag. No, di mo makita, mamati ka. Gabot na di yun nakita ti bangkay na. Mamati kay mat nga si Bibiyag pa lang ni Brian. Huwag. No, kasana ti pamatik kay ni Apo Diyos, kas tama ti pamatik. Nga si Bibiyag pa lang ti Apo ko. Kaya mangibaga kay mentirason, no, apay. Nga saan ko mga nga agsubli dito, No, si Bibiyag ko alaman. Ken may sa, no, da kayo ti sapsapulan na kuman. Anda nga tal mapanunot, ti mapaniti radyo. Ha? Uno napadasan nyo ka din, tinapan iti stasyon ti radyo, Lola. Tapos nagpanawagan na kayo kuma. Ano sa sinuman ti simangsang bayan ni Brian, ano sinuman ti nakaalaw keng kuwana, nagtuman nga lugar ti nakaidakdakan na, no naidakdak sa jay Visayas, di Mindanao, di Palawan, di Mindoro, kadagiti isla. Pagkastakat na kita balaylayos no, ada palagasad da nga agbyag, maisadsad da kadagiti isla. Makadanon da dito ay abagatan, no amyanan. Bahay manak ta. Inakto mga ro agpanawagan ni bagakto kini Ana. Agpanawagan na kiti radyo. Ken iti telebisyon. Sa ala nga dayta, Lola. Social media. Cellphone. Ibagam kini Ana. Tayo makamo iti dayta. Agpanawagan iti social media. Iti radyo. Iti telebisyon. Iti pagiwarnak. Ang panagkunak, Lola. Ure nga ta, no, anya tararamidan yun, no, talaga nga natayan ni Brian. Kada ko man, ati bangkay na, uwain, adumat na kita sanda nga nasarakan, di bangkay na kahit, halaga ni Brian. Nga misuda, inanugod da nga awanan, di membro ti pamilyada, gabot na natayan. Kasama taramidan yun, Lola, ay saan? Nakasumardag. Gabot na si Bibiyag ti Apo ko. Si Bibiyag ni Brian. Nagparpanik na kayo na kasi Bibiyag pa lang di Apo ko. Manong naimikin daw ko kini Ana nga anak ko nga mapang kami iti stasyon ti TV ken radyo. Sa agpanawagan iti social media ako naniluta. Ay ba yun, mamang, tahan to no, the time ko. Kulik tanto. Inton ka, lago nagtulatakin ka. Datangarod social media, nga bagbagan ni Lota. Bam taramidak to. Kaya picture to yata picture na. Sa akong do'y upload, sa akong panawagan. Alaman nga ron na ako. Napialangan dahil tamati may tulong mo. Tapos natikas na kita. Ay, mapasubli ta. Di anak mo nga binaybayam. Sige, mama. Hamoy aling-aling mo. Ipa-ipaisom. Hoy, napaunay na yan. Bakit nga agkabaw? Saan nagpagagkabaw? Nagpuntot ka garod Abay, pamilit mo nga nga agkabaw. Nalipatan ka kuman nga anak ko. No, pa nalinipat dakti adong nga tawan. Neta ka manen, mangsidir kay manen. Neta, mangrugi kay manen. Makapasurong kay nga bakit? Naging gama nung naming iti ba sa ngarabi at tagtagiin ni Pakmanin. When? Rugrugyak man idin, tagsapsapul,
anak pa nga nakadayo manipot pagkasarami kini Ana. Idadag sardeng kan pwede ka tricycle, iti asidag ko nga nang pukaw kanyak. Lula! Lula Leonora! Lula! Ha? Brian na po! Brian! Brian! Natugtog manin manong name iti silad ko. Hang! Aya po, aya. Saan kayo baga kada kayo nga saan yung ilaalak ti silad jo? Tapno makasida ka dagos ng astangang bangungot kayo. Ilokad dyan din daw. Nakatistumpo kayo. Awan, ito magdanaga mo kanya kanak. Nakapuot akon. Ulit ang dakadinagan nga Brian. Natagtagahinap ko manin ti anak mo. Kampay di kat nakita ko. Nakasakay ti tricycle. Kat pagamonta nagsardeng nga dangos si tricycle kat nangingkod ti timak ni Brian nga nangawag kanyak ti Lola Leonora. Datapag kunaan nyo nga awan ni Sonan. Amo yun nanang. Haangagtal na ti kararuan ni Brian. Gapo ka na kayo. Ha? Iso nga paginanain yung tabagiyo, kapanunot yo, tapno ang ginanamot ni Brian. Dito siguro tagapuno abay matagtagainip yun, ha? Agtal-talawato pala ang tiya kararwana. Iti may sa bigat, manong nemi, nakalaglag antiriknak, na bimangon. Abag sumit nga linuktak ti tawa, ket sumirsirip, tiya lumlunggak nga init, manong nemi. Naisang sangayan ti pintas, ti agsapa. Idi na ito ngal daw. Kinunak tinakam ko. Ganinaga po akong ti CR, nga gamulumong, dinagas ko ti tinempla, ti anak ko, nga gatas ko. Paano nyo mang? Dita, sango. Paano nyo sango? Irapindag kay. Pambarag agpalag-et. Pambarag kahirap rapindag gatas. Huwag gahayam. Napangkan iti radyo stasyon, doon ano papanta. Timawag aklatan nang. So nga matang ti radyo, di ko mangig ti radyo ya. Mga ron, music mo data. Iso nga ron ti nagpanawagat. Iso nga ron ti nagtimawagat. Isot amamok, nag-announcer nga gawin. Madamdama siguro. Kaya panawagan nanto jay sapsapulan nyo. Ti anak ko, ti apo ko yun. Inabimbidas ko data nga mismo ti mapan. Lagi ito masango tayo Lagi kaya nga rin kay tayo sango. Kabayatan nga kayak mangmangin ko tayo tukar. Ti radyo kinatang ti anak ko. Magamang kasamutan nga tukar ti mangmangin ko. Lagi padamag matan. Yung gabot na nakadayo ka nagkaykay, nagpadaya ka nalawat ti kaykaya. Saan ko nung maalingag pa'y, noon niya tibagbaga ti radyo. Hindi pagkamong tapok kawanak manong name iti anak ko. Mamang! Mamang! Umay kayo, darasan nyo! Abay! Umay kayo, darasan nyo! Kagur kasi ay like ko na to, ilimpas ko, haning nyo yung pasumay kayo! Tapno mangingyo mismo, titimak ni Brian, iti radyo. Ala, inato ko lang. Ni Brian, iso na mismo nagpampanawagan. Kaya po ko, ni Brian, nagpampanawagan ko na. Nakalalistuwak ka nakastrak, mano na imikit na Sinagok na mismo ti radyo. Ayan na, di magam nga Brian. Ako kata ng gam. In-introduce the announcer. Nay, netan nay, na ganyan. Di ba't makamagsaw? Iso ka di deta. Ansamay. Ganyan kami na. Kata nalikat siguro nga agsawat Kaya na mo? Basta deta announcer nga mamok, in-introduce na. Nagpampanawagan.
Ang nilagan iti Brian na Guzman. Agpampanawagan kini Lola na nga Lola Leonora kunana. Kakawamit. Detande. Alak ko man ito nga kundaway. Nga panawagan. No sa sinuman ti makamamo. No sa dinuman ti ayan. Si Mangsang Bayan. Ni Lola Leonora Guzman. Ano Jack Mariro kadagtawan ni Tante Danda ni 70? Ay, 71 ko! Puro niya. Pakiibagayo ko ken kuana apo. Nganti apo ko na. Kanadak nito istasyon ti radyo nga panpanawagan ken kuana. Apo, kanabayag na kun nga sapsapulan ni Lola. Lola, siyak ni Brian, Lola. Si Bibiyagak, Lola. Sa dinumandaya mo, Lola. Ururayan ka nito'y, Lola. Nagsangit akmet, gabgamot at sangit ni Ragsak. Naarakop ko tis radyo. Kaya pa nangarakop ko ti radyo. Manong Nemi, nakutik siguro niya pagdayalan na kat saan kun nga mangigpay ni Brian. Inanang ba, tapi narakop ti radyo. Ito ulit ang adanggan. Sabi ko, mapay lang ang danggan ta. Kahit nakunan ng Aurorayan, naksadya stasyon ti radyo. Inta na sadyay. Sige rod, agrupot ka karod, ang tagrupot mo, sa stasyon ti radyo. Inta danunin sadyay, inta ako. Kasla nakalalis to kami nga nakadanon manong name ti stasyon ti radyo nga nagpanawagan ti apo ko. Arig na sa anak pahay nga nakadisaag iti naglugana mi di pukkawak ti apo ko. Brian apok! Na ito hindi lulang mo, Leonora! Ay, Brian apo ko! Ananawa anak manong name ni anang anak ko ng tsak paanawa. Nagkatanaan ng pakaamo kay ni Brian nga po ko. Nga paniti unag. Kaya pag-isumit iti tarumwar. Nga, medyo agpilay-pilay. Brian! Hindi ka kanini, Brian! Abay kasta't sakam! Hindi makaasideg. Naging narakop kami. Lola Leonora, Lola ko, ay apo ko, apo. Gusto ti nagbarik na kanya, apo. Apo, tadyak nakita ni bangkay mo, kat mamatiak ka si bibiyag ka. No di mo makita, mamati ka. Ano ka sa no, di mamati kinapo Diyos no mapadyak makita. It mamati ak nga na Diyos, na nakaimbago na po. Manong Nemi, sala ang iti radyon, tinangkaber, iti kasta nga pasamak. Gabutad na pa'y makitkita kadarakil nga kamera. Andiyan ka mo, nga kunada kita. Istasyon nga no ti TV, uno. May boy-boya da kami iti TV. Iti social media. Dapat ni Ana, Manong Nemi, kat isasarang naman ti cellphone na kada kami nga agapo. Kahit irinok atak na puhok. Hindi bagak kang kuha natin yung bag na damag. Kalbasan tumamuhak no kasano nga nakalasat. Apok, kaduwak, limamang mo. Ti inak. Saan lang nga kayo tinakita. Kaya nasa pulak, lula. Saan lang nga kayo tinakpasulik. Kuhain ni mamang mo. Isuday ta. Brian, anak. Mamang, Brian, anak ko. Pakawanan lang, anak ko. Kat binuyak, kat siyak di kang runan nga saksi, di pa naging narakop, dagit-dagit.
Agasa manong nemi kay pas ngay laeng idi ni ana ni Brian, idi bati na kaniya nga awan ti sinsaw. Hagalpasan ti manong atawan, no intuloy ko man ni Brian tinagbasa kat para third year college na kuman. Aging inarakop dagiti agina nga kastoon iti sangit na. Nga ulit-ulitan ti ina, ti dumudawat iti pamakawan iti anak, nga po ti kasdyang inaramin. Ako namit ni Brian. Ang kararaga kinaabot Diyos, mamang. Iramraman ko kasabay ko matabakita ka. Yan mariknak ti pamateg ti maysa nga ina. Tapno may pariknak mat ti pamateg ko kala kayo nga inak. Namumpay binaibayan na. Sampay nga nalagot ti amin anak. Kahit ko ti agsulnit ka na ginado nga nagkurangan kay ka Brian. Edi adda kami dito'y kasera, manong nemi, nga da nang kuyog kini Brian. Nganyam ang muna. Lola, mamang, ni Sir Raymond, manipulidi, na alaw da, naging ganay ta. Kadinakpulos binaybayan. Apay nga ron nga, ita ka lang nagpanawagan. Anak, dinamag tinana. Uwing gagpaiso. Ni Mr. Raymond, manong name si mong bata ko nana. Ana, Lola Leonora. Iti, panaka-alaw mi ka ni Brian. Iti, sublinti puot na. Tanaalaw mi nga awang puot na. Kaya si bibihag gabuta pitpitik ti pulso na. Yung pamiti ospital. Edi agsubli ti puot na. Dinaamong ibaga no asin no iso na. When? Nag-amnesia. Hindi laeng kalman. Rabi di kalman. Nga nagsubli ti panakalagip nanti kinasasyon no na. So nga ito nga aldaw naka-schedule. At agos nga tinurong mi ti stasyon ti radyo tap nagpadawagan. Kaya nagpapag-isong mi tagdagdagig kayo. Kasta ka di. When? Inukumatasaan nga na amnesia, nakasubli ko mga dagos. No amuna no sa dino ti papanan na pagawidan. Ninagan na din mo. Awan pulos na may baga ng kakabagyan na, inana, lola na, uno, sino. Ket, inasikaso mi iso na. Abot na tuktalan mi nga lutag, tisaka na. Ti doktor nga nagkita keng kwa na. Inrekomendar na, anasasyat na magupad. Kabuta na apektaran pati ti kanawan kan ligid na. Tanusan nga magupad, posible nga ramraman na ti sumubok kilawag kina. Kaya iso po ti panakatay na. Ada iti panaka-amnesia ni Brian, hindi ta magupad ti nagisaka na. Kan babayan ti tulong, kada iti nayat, ti nagpuspuson na, dagiti non-government organizations. Nagtitinulong nagtitinulong kami, tapno maka-aramid kami, makapaaramid kami, ti magatag nga artificial nga saka na. Tapno makapag na. So nga, saan man nga normal ti panagnana, nga at least adasakan na usarin na, nga magna nga mapantikayat na. Gaman kabigat na kayo, sir. Saan nyo nga binabayaan ti anak ko? Ay na, gaman tayo kay ni Apo Diyos. Kung nagtupay kami nga saan nga baybayan ni Apo Diyos ti Apo ko. Apo ko, Brian. Ura itakit mataya kon. Kaputanda ka mata na po. Saan ka pila matay, Lola? Nagserbiyekto pila ka na kayo. Sulitak na dunga kanagkura na dunga na ipapayo kaniya.
Uri siyak matanak. Sulnidak dagit nagkurkurakan ka. Kada kayo kinilulam. Mabalim mo to, nga ituloy tagbasa kat siyak ti magpabasakin ka. Kinapod nun na, ma'am, Mrs. Ana ka, Mrs. Mistaken. Ay, ana ko nam lata. Kanapod nun na ana ka da. Dito matiplano mi. Nga, ay, ang tangay ka da. Naamo kami, naggraduari ti high school. Kahit na iti, magituloy ti panagbasa na. Irama may suna, iti may scholarship, iti grupo mi, iti foundation, tapno makapagturpos. Ore ta, adamat artificial nga saka na. Ikiba na ka, ti kurso na, tapno maibagay kang kuha na data saka na. Ang mga ore makapagturpos kisanda nga lain, kapag ti kasta kakasasaad na. Anya amin ti kahit mo kapagbalin na napaw. Nula, kahit ko tagbaling nga abogado, kanya. Kasama timbaga na kada kami. Abaman nga, nasalusod mi kayong kuhanan mo anyat kahit na kurso. Sabagay, no may panggap ti pa nagkakalintagan muna na adanalis na may panggap ti abugasya. Apo ko, ng artificial ti saka na. Hindi apo ko, ng imbati kaniyak, inanay di maladaga. Kaya po ako nga ni Brian, nakaduwak nga kakaasing agbibiyag, kapasari manglangan kam nga mangan, nga bata binaybayan na kam ti inana, ngayon sana kami nga binaybayan ni Apo Diyos, agbalinto nga abogado ti apo ko. Get kasta nga root tinapasamak manong name. Babalimot layang iti panangikaed, ti anak ko, nga ina, ti apo ko. Kaya nakasubli kami itiya, di maklan mi, kaya kapasngayam mi nga ili. Dito nga nakaparakdar kami, iti kabukbukudan mi nga gagangay lang ang balay. Kaya babayan, ti tulong ti foundation, nga nagkari kani Brian, kaya nagbasa. Kaya po ti pasnek na kinlaing na. Tawan sa bari na ramin na dinagpas na ka nagbasa. Naggraduar, ay ka nairuar na antibord na kat may sahan nga nananay nga abogado ni Attorney Brian Guzman. Ti artificial, ti saka na, may sa na nasingpet, dalaing ken na pudpudno nga abogado. Nadayta ti rason manong nemi no apay ngaging kakarigitoy ket umang angis pay laeng nilulam nga lyonura. Nga po iti panangipatpatid ko kani Attorney Brian Guzman. Dayta ti rason no apay nga kahit ko palang tagbihan. Takayat ko nga may matangan ti ragsak ti apo ko. Nang runa iti tamaysan nga abogado sa may samet nga doktor tinagbalin nga asawa na, ket dadanda iti talo nga apukok iti tuod. Ininto tani Ana, ket may samad kadagiti membro ti foundation, anang tultulong kini Brian. Iti nagkursunada ken kuana, ano man kasi jay, tinagbalin nga napalabas na, naginayat na, nag-asawa na. Naadaan ti doha, nga adi ni Brian, nga naman pa'y babasid na palaag. Kabuta, inauna pa kiti jajay anak nga inauna ni Brian, ngam adi na. Bakit akon? Manong name ko naklata. Ay, napigsak may laing. Tada rason, nakayat ko palang tagbihan. Takayat ko ang talagang itultuloy, nagsiyak tagbali nga saksi. Tinapintas nga nagbalinan, tibihag ni Brian. Kasmet iti nagtultuloyan nga pintas tibihag, ti anak ko nga ni Ana. Anak ko iti kinabalasak. Ako nakiti damo, asyak kadisgrasyada, ang naganak ti siya bastarda. Otro mat iti bastarda nga anak, nangipas nga mat ti may nga bastardo, tadi namat tilungpal tibilin ko, dapat namat sinurot, tidak tugot ko. Ngayon makasaysaya at ni Apo Diyos,
iti likodan ti adu nga panubok, iti agdama, ket naraksak kami asa nga pada. Dahito iti pagkasaritaa, karagyaman aklaunay, iti anos mo nga nangurnos, kalpasan nga enak inpaisen kani ana, ti detalye ti pagkasaritaa, karagyaman aklaunay, ti laing mo nga nang ibasa. Saan ko lang kumahan ng ibipan ti address ko, nga may sa kadag iti kang kanahin ngagbuibuya, kadag iti nga programa. Manipod idi, addan dito nga programa. Aging kakadag ito ilang, nga naiburay ko ti pagkasaritaan mi. Sabi ko mata, damat na ibatik nga andal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadag iti padak nga dimngeg, kan nagbuya. More power to your program, and God bless. Tuyagyaman nga lulam, Lola Leonora. Thank you mat kang ka, Lola Leonora, iting ka pa nang iburay, ti pagkasaritaam.